Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf ni, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoertaef maqngeur, ghawqmya dzerdzaq-anr nae ngaeqghae cawba naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, video tiqtiv aqcawq-anr shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler beular-awr nae, Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov larluf-ur, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya larluf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan khawf ni aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Yeqsur-euq garkawv maeq ma laer uqdzan taq nae dzawgeuf ma lawq. Yeqsur-euq garkawv maeq ma laer uqdzan taq nae tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf Jarlif ardeuv-anr tiq ghaq lof hawle ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawzaq 5-anr aqjox boftaq nga laer tiq ghaq lof haw kar-eu. Manq Jarlif-anr khawf gui aqkaq Jarlif khawf gui taef-a lawq. Manq Jarlif-anr aqjox boftaq nga ngeur nar, ငါတို့သည် ကိုယ်အကြောင်းကို ဟောပြောကြသည်မဟုတ်။ ယေရှုခရစ်သည် သခင်ဖြစ်ကြောင်းကို၎င်း၊ ငါတို့သည် ယေရှုအတွက် သင်တို့၏ ကျွန်ဖြစ်ကြောင်းကို၎င်း ဟောပြောကြ၏။ Aqkaq gar jawr boftaq nga laer aqduimaf par haw kar-eu. Ngamaf-aq yawqha-euq garkawv yawqha maeq-eu maqngeur. Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer maeq-eu uqtaf, Yeqsur-euq gharduq nawmaf-euq zaqkhav pyeuf-eu garkawv dawqmaeq maeqluf ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan aqduimaf nae gui-euq Jarlif ardeuv-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ngamaf-aq yawqha-euq garkawv maeq maqngeur laer boftaq mae lawq. Iqnan Miqyaer gar mr zaqdeuq, iqnan Miqyaer gar mrluf ma laer tsawrmyanr pitaq deuq, iqnan Kalizaq deuq myavmyavni yawqha-euq garkawv taef-aer maeq mae-a lawq. Jarlif-anr nar, Pawrluv nar jov-aer taq nga, ngamaf yawqha-euq garkawv maeq maqngeur jeq. Yeqsur Kali-aq Sanqpaq pyeuf mae laer aer-eu garkawv maeq ma laer aer-eu mae-a lawq. Aqjox-aer taq nga uqshoe, ယေရှုခရစ်သည် သခင်ဖြစ်တော်မူကြောင်းကို၎င်း, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq pyeuf mae. Aqkaq Jarlif-anr nar Sanqpaq laer pyavtaq-euq mirnae Sanqpaq laer aer ma. Marmar aernar Sanqpaq laer dawqtsuif maqdov-a. သခင် laer aernar Sanqpaq maqngeur-a, ma-anr dawq-aq, yawsanr laer aer-a. သခင် laer aernar yawsanr, yawjeq maqjeq jeqzaq lawr, mawrner tiq mawr candov laf nga. Yawsanr aqsurghaq ngeur nga laer aer mae-a lawq. Aqnyoq tiq mawr candov laf nga, yawsanr aqsurghaq ngeur nga laer aer mae. Aqyaf tiq mawr candov laf nga, yawsanr aqsurghaq ngeur nga laer ya aer-eu mae-a lawq. Jeqzaq-euq yawsanr laer aer-eu dawqtsuif nae boftaq-euq mae lawq. ယေရှုခရစ်သည် သခင်ဖြစ်တော်မူကြောင်းကို၎င်း, သခင် laer nar yawsanr aer mae-a lawq. Yawsanr Miqyaer-anr aer maqngeur-a, saflar-anr bae aer maqngeur-a. Aqduimaf mrmyawq tiq hmq-a yawjeq majeq. Aqduimaf nar mrmyawq tiq hmq-a. Mrmyawq khoer hmq-euq yawsanr-aq, Yeqsur Kali mae laer aermawf laf. Arnyaf-euq yawsanr-aq, Yeqsur Kali mae laer aermawf laf. Aqmeq. Aqduimaf nar mrmyawq tiq hmq taef ma. Arnyaf nar saqjaev taef ma. Yeqsur Kali har taev mawf lof-aer bi taev-eu gharduq saqjaev taef ma. Saqjaev-euq yawsanr-aq Yeqsur Kali mae-a lawq. Aqmeq. Heulof-aer dawqtsuif dovlar ma-anr Jarlif bae-a. သခင် laer aer-eu taq Sanqpaq laer aer maqngeur-a. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21-anr jir, ngaq-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq, Aqda Miqyaer jawrgar yajawr ler maqngeur laer aertaq-euq khoer, ma-anr Jarlif-anr nar သခင် သခင် laer aertaq. Sanqpaq nar baqyeq laer aer nga de ma-anr dawq-aq, maqngeur nar mer laer khawf aer nga. Aerkhawf heugar nar သခင် laer aertaq mirnae, သခင် nar Sanqpaq maqngeur-a. Aerkhawf garkawv heu nawr taq, aqduimaf yawqha-euq garkawv maeq maqngeur. Yeqsur Kali-aq kakhof-eu ghaq mae. Yeqsur Kali-aq aqdui-euq yawsanr mae laer maeq-eu ma laer boftaq mae-a lawq. Aqmeq. Iqnan gar Jarlif heudeuq bae dzawgeuf haw ngae, mirtsaq khoertav aqdui mawrlar gar tiqgar shar tiqgar hawsher nyir deuq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq heu ngaq nae janr taq-euq ma, heu ngaq nae tsov taq-euq ma laer, heu ngaq nae bifnaeq damqnaeq-euq ma. Saqlaq heughaq-anr ngaq nae bidzaq taq-euq, saqlaq heughaq-anr ngaq nae cawba-euq, arlawq. Yawqha nya-eu jeq, yawqha bym-eu jeq, sarkir kamq mae lawq tsawrhaq ghawqmya ghaq. Aerkhawf Jarlif lafkhoer-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr panmaeq luf-aq, aqduimaf nar yawqha-euq garkawv maeq-eu tsawrhaq maqya pyeufni, Yeqsur Kali-aq yawsanr pyeuf-eu garkawv maqngeur nar, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq pyeuf-eu garkawv yamaeq-euq mae lawq. Aqmeq. Jarlif lafkhoer nar byacaevni heulof boftaq nga. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae, Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae, Yeqsur Kali-aq aqdui-euq yawsanr mae laer maeq-eu tsawrhaq pyeuf gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae, arlawq. Teumirnae Pawrluv nar aqyawf arnav nya khawf, aqyawf arnav bym khawf, yawqgar kawv maqmaeq-a. Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae, Yeqsur Kali-aq yawsanr mae, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer maeq-euq mae, arlawq. Teumirnae Pawrluv aqyawf aertaq mae, ngamaf yawqha garkawv maeq maqngeur laer, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq keuv pyeuf-eu garkawv maeq-eu ma laer aertaq-euq mae, arlawq. Teumirnae aqduimaf aqsurghaq-euq garkawv maeqluf le, aqsurghaq-euq garkawv sarkir kaqluf le, aqdui-euq daefzir lafkhoer sharnoeq kar-eu. Yeqsur Kali-aq aqdui-euq yawsanr pyeuf mae, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq yawsanr pyeuf mae, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq kakhof ghaq pyeuf mae laer aqduimaf ngaeq kar-euq. Yawqha bym-eu, yawqha nya-eu, yawqha jav-eu, yawqha nae bif-euq, yawqha nae damq-euq, yawqha nae cawba-euq, yawqha nae ngaeqghae-euq ngaeq-eu navmaqtser, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ngaq-euq yawsanr mae. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-euq yawsanr mae laer aqduimaf maeq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae, arlawq. Teumirnae aqduimaf aqjeq maeqluf le, aqjeq maeqluf le aqduimaf, arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq mae laer mae, arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq-aq kakhof jeq-anr za mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq-aq Miqyaer-euq nymr ya dzawr le mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq-aq Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aqdui maeq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae, arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar gharduq garma shardawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae, Yeqsur Kali-euq garkawv aqduimaf maeqluf-eu mirnae, Yeqsur Kali-euq daefzir-anr ghoe-awr, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr-anr ghoe-awr, Yeqsur Kali-euq daefzir aqdui-anr biflaf-euq gar ghoe-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq kar-eu. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12-anr nar, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Aqyawf laer aer-eu aqsur ghaq-anr aerlar, Yeqsur Kali-anr aer-eu mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae, arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali-euq garkawv yangaeq-eu mae. Yeqsur Kali-euq garkawv yamaeq-eu mae. Yeqsur aqdui-anr maqseuq khof laf le khoerkeuvni, Yeqsur-aq kakhof ghaq pyeuf-eu garkawv aqduimaf yangaeq-eu mae. Yeqsur-anr maqghoe nar mq khoertav maqya jawrler-eu garkawv aqduimaf yangaeq-eu mae, arlawq. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 1 nae 3-anr jawr boftaq nga. Aqda Miqyaer-anr jan-awq, ngaq-anr khawf jan-awq laer aertaq mae, arlawq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar za ganq laer. Ngar ghofle-awr nae nawmaf gharduq jawryar lavsav ler ma. Ngar ghofle-awr nae nawmaf gharduq jawryar lavsav laf nar, nawmaf khawf ngaq naeq-aer jawr nyani ngar tiqpov parya le-awr nawmaf-anr sheuqkhof laf le ma laer aertaq mae, arlawq. Aqmeq. Aqduimaf jawrzar maqjav-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf Yeqsur Kali baqdanae jawrkhar zalar-euq ma. Aqduimaf Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Aqduimaf Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-euq ma. Aqduimaf Yeqsur Kali baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Teumirnae heu-euq garkawv aqduimaf mirkhanq doeni Yeqsur Kali maqya kale khoerkeuvni aqduimaf yangaeq-eu mae. Tormar-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv aqduimaf maeq kar-eu. Aqdui yawqha-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq-eu navmaqtser, yawqha-euq garkawv aqcawq-anr maeqnaeq-eu navmaqtser, yawqha garkawv aqcawq-anr bisiq mawf-eu navmaqtser, Yeqsur Kali-euq garkawv aqduimaf aqcawq-anr bisiq kar-eu. Aqmeq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.